Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сиригэр президент национальнай бырайыактарын көмөтүнэн 200-тэн тахса эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Халаан уутугар бэлэм салҕанар. Аммаҕа быйыл муус халыҥа нуорматтан улахан буолан, уу кэлэр куттала баар диэн сабаҕалыыллар. Үөһэ Дьааҥыга бултуурга, балыктыырга бэртээхэй күннэр. Кэрэ айылҕалаах сиргэ улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Томпо улууһугар урбаанньыт ахсаана биллэр. Бэйэ дьыалатын арыммыт Мэҥэ Алдан олохтоохторун кытта устар бөлөхпүт көрүстэ. Саха сирин киберспортсменнара азиатскай квалификацияҕа Кытай хамаандатын кыайдылар. Дойду президенэ Владимир Путин Саха сирэ төрүттэммитэ 400 сылын бэлиэтиир дьаһалга илии баттаата. Манна Арассыыйа субъектарын былааһа, олохтоох дьаһалталара бэлиэ күнү ыытыыга кыттыыны ылалларыгар сүбэлээтилэр. Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев бу дьаһал дойду президенэ Саха сиригэр болҕомтотун уурарын, өйүүрүн бэлиэтээтэ. Онон олохтоох үлэһит нэһилиэнньэ тэрилтэлэр урбаан көмөтүнэн Дьокуускай куорат стратегическай былаана ситиһиллиэн, дьон-сэргэ олоҕун хаачыстыбата өссө тупсуон ол туһугар күүстээх үлэни ыытыан эттэ. Саха сиригэр президент национальнай бырайыактарын көмөтүнэн 200-тэн тахса эбийиэги үлэҕэ киллэрдилэр. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дьулустаан Борисов регион прокуратуратын биэдэмистибэлэр икки ардынааҕы мунньаҕар иһитиннэрдэ. Ол курдук социальнай эйгэҕэ доруобуйа харыстабылын 78 тэрилтэтэ уонна 44 оскуола киирбит. Итиэннэ 705 тыһыынча квадратнай метр иэннээх олорор дьиэ-уот, 46 890 киһини хаарбах дьиэттэн көһөрбүттэр. Иһэр уунан хааччыйар 13 эбийиэк тутуллубут, 1407 суол оҥоһуллубут. Аммаҕа быйыл муус халыҥа нуорматтан улахан буолан, уу кэлэр куттала баар диэн сабаҕалыыллар. Маныаха улууска тохсунньу ыйтан саҕалаан халлааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ барар. Бу күннэргэ Амма өрүскэ муус харгыта тахсыан сөптөөх 38 гектардаах биэс учаастакка хараардыы үлэлэрэ бараллар. Ол курдук Уорай, Молуода үс үөстээх учаастактарыгар үлэ түмүктэнэн, биригээдэ салгыы Харчы Хайата уонна Ксенофон арыытыгар диэн сирдэргэ үлэлиэхтэрэ. Хараардыы үлэтин хаһыс да сылын предприниматель Фомин биригээдэтэ ылсан болдьоммут кэмигэр бүтэрэр. Үлэбитин ити сүбэс марта хаалаабыппыт. Бастакы учаастакпыт уорай этэ. Хараастаан икки полоса, икки километр уһуннаах, бимэтэ кэтиттээх, гравий, хараардыы. Билин үс участка турабыт. Манна бригадабытыгар билигин үс техника МТЗ ауған кэлээхтэр үлэлэр. Кетвал, онно разбрасыватель бар. Быйыл Амма өрүскэ муус халыҥа нуорматыттан улахан буолан, уу кэлэр кутталлаах диэн сабаҕалыыллар. Бу прогноз көрдөрөрүнэн киһини индексинэрэр прогноз гидрометр этэллэринэн эбэбит уонаҕа сыл батыһан иһэр уонаҕа сыллаахы биһиги билэрбит курдук улахан халаан буолбута муус халыҥын таһыма нуорматыттан улахан ону таһынан бу сирбит үрэхтэрбит тыаларбыт сиик сирэ сиигэ элбэх күһүн күһүҥҥү ардахтартан иҥэриммит сиик элбэх Сорох иһинэн 210-205 бырыһыан нуорматыттан таһынан. Маныаха тохсунньу ыйтан анал хамыыһыйа тэриллэн нэһилиэнньэни сэрэтиигэ, сүөһүнү, сылгыны үрдүк сирдэргэ таһаарыыга анал үөрэхтэри тэрийэр. Ууга барар нэһилиэктэр дьаһалталар олохтоохторун испииһэгин чопчулаан, быстах олорор кэм пууннарын тэрийиигэ үлэлэһэллэр. Олор ууга барар нэһилиэкпит дьаһалталара бити халта бар. Амма өрүс сүнньүнэн Амма, Чапчылҕан, Абаҕа, Мээндиги уонна Суола өрүс сүнньүнэн Алтан Хатаҕай. Итилэр бары билигин дьоннорун ууга барар сөптөөх дьоннорун барытын учуокка ылаллар, испииһэктииллэр уонна мантан хаалаан уведомление туттаран барыахтар эрэтии үлэтин ытыннар. Быйыл Амма эбэ ыам ыйын саҕаланыыта аҕыйах күнүнэн эрдэ устуо диэн гидрометеорологическай сулууспа иһитиннэрэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Бүлүү уонна Амма улууһун тыатын хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ уопут атастаһаллар. Ол курдук Амма улууһун тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта Ион Кононов салайааччылаах. Түөрт тэрээһиннээх хаһаайыстыба уонна икки бааһынай хаһаайыстыба бэрэстэбиитэллэрэ түмсэн, Бүлүү улууһун Лөкөчөөн, Дьөккөн, Чочу нэһилиэктэригэр улахан хаһаайыстыбаны тутар дьон үлэтин көрдүлэр. Итиэннэ Сыа Бүлүү оҥорон таһаарар кээпэрэтииби кытта билистилэр. Санатан эттэххэ, Амма улууһа тыа хаһаайыстыбатын өрө туппут улуустартан биирдэстэрэ буолар. Биһиги тосойдубут, осына бу маннык тоҕус ыйдаах тымныыга. Бу маннык хаһаайыстыбалар бэйэлэрин баҕаларынан дьэдьэн үүннэрэ олороллоруттан киһи сөҕөр буолла. Уонна оттон хаамы туохпут диэн ити консерва оҥороллорун сөхтүбүт. Холобур ити ынах этинэн, сылгы этинэн барытынан оттон консерва оҥороллор эбит хастааны түөрт хаһаайыстыбанан оҥороллор сыа Бүлүү ити Ионовтарга холобур оҥороллор эбит үчүгэй хайысха диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон сэҥээрдибит түүн бүлүүлэр атын хайысханан уонна маннык Оттон атын ынах сүөһү үүт эрэ буолбакка атын туохтарынан эмиэ дьарыктаналлар эбит диэн оттон билсэлинэ киирдим. Үөһээ Дьааҥыга билигин бултуурга, балыктыырга бэртээхэй күннэр. Манна биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Тус хоту былыргы балаҕан. Уос номоххо кэпсэнэринэн 18 үйэ тутуута. Баччааҥҥа диэри дьонноох, ол да иһин сиҥнибэккэ, өтөхсүйбэккэ турар. Барылас Сартаҥ икки ардыгар турар былыргы балаҕан олохтооҕо сэттэ уончалаах Хэмэн Хилипсиэп. Манна олох сүттэммитэ 33 бултабылга бу диэн бу хос-хос эм диэтэ. Төйдөһөт лааха тутуллубут. Был аҕам улаттабал кэнниттэн мин кэлэммин кинини холбуйа кэлэтэ манна. Оны тэһийэҕин? Тэһийэн. Онто мээли инни мана гинебини иннибит. Аттардабыт онно мээ тыа тахсаллыбыны иннибит. Дьааҥыга үгүс дьон сылгыннан дьарыгырар. Табалаах араҥастааҕар сылгы баазатыгар үс сылгы сыспа сиэллээхтэрин көрөллөр-истэллэр, сүүрүк аты кытта иитэллэр. Үстүүрдэхпит дьоммугут да. Уонна үстүүр аттаахпыт. Онтон биир араҕас бар. Оройуоҥҥа алтата түмпүөннээтэ. Дьааҥыга булт балык баар. Ородьумаан күөлүгэр олохтоох ыалдьыт дьон балыктыыллар. Атаҕын кута илин быраҕатылаахтыа. Отобан арҕаа быраҕатылаахтыан бар. Былыргыта 14 араас балыктаах дииллэр үрэх бар табаа диэттилэр. Киһи сөҕөр, манна күөллэргэ алыһар сордоҥ балыктары хаптарыахха сөп. Дэрэ. Рома. Эмиэ олох холдок. Счастье-то какое! Кыһыҥҥы балык кэтэһиилээх, биэрэр биэрбэт эмиэ түгэннээх, кэмнээх. Хунтааддар олорбут лункаларыгар кэлэ-кэлэбин батыһа дьоммун угаһатыбын даҕаны биир да балык пока алыһар даҕаны хаахынай даҕаны хордоҥ да хабаликтэр. Дьааҥылар балыгы кытта хапкааннаан туталлар эбит. Ол туһунан Александр Горохов. Баарын эрдэ тэспит лункаларбытыгар капкаан иитээри хордоҥҥо Онно тиийэн ол луҥкаларга билин бываалары ииттэхпитинэ барарбытаҕына көрүөхпүт Ыраахтан Сунтаартан ыалдьыттары күөх боллох үөрэ-көтө көрүстэ, көмүс хатырыктааҕыттан бэристэ. Тускулана Горохова Кобельянова, Үөһэ Дьааҥы, Табалааҕа. Томпо улууһун Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр тыһыынча кэриҥэ киһи уутуйан олорор. Социальнай суолталаах тэрилтэни сэргэ дьон тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Итини таһынан кэнники кэмҥэ нэһилиэккэ урбаанньыт ахсаана эбиллэр. Бэйэ дьыалатын арыммыт Мэҥэ Алдан олохтоохторун кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Тимир ырыата Альберт Захаров мастерскойугар күннэтэ кутуллар. 2010 сылтан Альберт урбаанньыт буолан тимиртэн тахсар барытын эллиир. Бастаан хомустан саҕалаабыт Мэҥэ Алдан ууһун Саха сиригэр үгүс киһи билэр. Кини баһахтары республикаҕа эрэ буолбакка, атын регионнарга тиийэ сакааһынан атыланар. Талбыт идэтигэр уолун сыһыаран салгыы кэҥэттэр уонна сайдар санаалаах. Дьиэ кэргэмиттэн уолум бииргэ үлэлэһэр. Билим була куоракка туохха ювелир киэнигэр отон быһах киэргэтиитигэр үөрэнэ сылдьар. Ууска улуустан грант көрүллэн уонна олохтоох дьаһалта баһылыга сүүрэн-көтөн соҕурууттан тимири дьаптатар анал тэрили аҕалан туруорбуттар. Онон үлэни биллэ чэпчэттэ диэн Альберт санаатын үллэстэр. Ол эрэн оҥоһуу уонна таптайыы барыта былыргылыы хонноҕор тимирин көмөргө аарар. Температураны күскэ тутар, повышенная температуратын оҥорорго үчүгэй. Онно үчүгэй диэн углеродун умаппат, наоборот тимиргэ углерод эбэн биэрэр. Нэһилиэк уустара уруудаларын Мэҥэ Алдаҥҥа бэйэтигэр хостоон болгуо гынан таһаараллар. Дьон араас быһаҕа сакаастыыр, сорохтор болгуоттан эрэ оҥоһуллубуту ордороллор диэн уус кэпсиир. Билигин анал дьайыыга сылдьар уолаттарга улуустан 70 быһахха сакаас киирбитин номнуо бүтэрэн эрэр. Интэриэһиргииллэр, атлаһаллар, сакаастаан ылаллар. Атын регионтан. Холобур, Приморьеттан инди. Мэҥэ Алдан өссө биир ураты дьарыктаах ыала Ханайоховтар. Биэс сыллааҕыта Уһук Илин ыҥырыатын аҕалан 15 киилэ мүөтү ыкпыттар. Сыл аайы кэҥэтэн, былырыын 10 мүөттээх ыҥырыа уйатын ылан, 15-кэ диэри иитэн элбэппиттэр. Хобу мандык туһунан кэбин дибитэ биһи бу кубик диэн ааттаах. Биһи бу иһитинэн аҕыс штуканы ылбыппыт. Бу манна примерно төрдөн киилэ мүөт буолар. Ыал ийэтэ Айталина Михайловна ыҥырыаттан тахсар бартын сыа-сым курдук тутан памаататыттан саҕалаан чүмэчигэ тиийэ оҥорор. Мүөттээх ыҥырыа оннооҕор уйатыгар хааларын хомуйан туһаҕа таһаарар. Бу арамканы толору ыҥырыабыт дьэ мүөттүүр. Онтон ол мүөппүт сиппит быллаана дьэ ыҥырыаларбыт буосканан хаппахтаан кэбиһэллэр. Стоматика, күөмэй ыарыытыгар иҥин үчүгэй. Биһи хаха эрэ дьоно үксүлэрэ били сүһүөхпүт ыалдьар дьэ. Ол сүһүөх ыарыытыттан диэн туомаас оҥорбутум, онно дьон биһирээн аҕай ылар. 105 оливковай арыы уонна 125 грамм буоска, уонна бу туох подмор өлбүттэгэй түрүтэ баран кутабыт. Уонна водяной баня оргутабын. Мэҥэ Алдан сирэ өҥ буолан мүөт амтанныын ураты минньигэс. Онон бородууксуйаны батарыыга кыһалҕа суох. Ханайоховтар быйыл нэһилиэктэн сир ылан өссө кэҥэттэр санаалаахтар. Блин, дьон сынньанар сирэ диэн. Оннук мечталаахпыт орон баар буолар. Ол орон анныгар олтон бу уйалар турар буолаллар. Ол тыһыгар кинилэр дьаһытан эмтэниэхтээхтэр. Кытыы нэһилиэккэ бэйэ дьыалатын тэринэн эбии дохуот киллэриниэххэ сөбүн Захаровтар уонна Ханайоховтар холобурдарыгар көрдүбүт. Улуус нэһилиэк дьаһалтата өйөөтөҕүнэ уонна сүрүнэ баҕалаах буоллахха туох баҕарар туолуон сөбүн бүгүҥҥү геройдарбыт дакаастыыллар. Александра Хлопкова, Степан Атастыров, Мэҥэ Алдан, Томполууһа. Муус устар төрдүс күнүгэр судаарыстыбаннай уопсастыбаннай политическай деятель Гаврил Иосифович Чиряев төрөөбүтэ 100 сылынан «Путь Гаврила Чиряева» документальнай киинэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар киэһэ 9 чаастан көстүөҕэ. Итиэннэ Якутия сүрбэ түөрт ханаалга күнүс 2 час, 2 чаастан көстөрө былааннанар. Киинэ архыып докумуоннарыгар, сэдэх хаартыскаларга уонна Гаврил Чиряев автобиографическай суруйууларыгар олоҕуран уһуллубут уһуна 60 мүнүүтэ. Бүгүн гражданскай активист күнүгэр бастыҥ общественниктары наҕараадалаатылар. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга гражданскай уопсастыба сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит уонна социальнай суолталаах бырайыактары оҥорбут республика олохтоохторун бэлиэтээтилэр. Маны тэҥэ тэрээһин кыттыылаахтарыгар анаан кинилэр үлэлэрин билиһиннэрэр быыстапканы туруордулар. Онтон ордук бастыҥ үлэлээх активистарга республика гражданскай көҕүлээһинин туйгуна бэлиэлэри туттардылар. Кинилэр ортолоругар уопсастыбаннай тэрилтэлэр, волонтерскай хамсааһыннар бэрэстэбиитэллэрэ наҕараадаланнылар. Уопсайынан бу гражданскай активист күнүн бэлиэтээһин диэн мин санаабар уонна уопсайынан бу күнү даҕаны анааһыҥҥа бу үгүс сылларга республикаҕа бэйэлэрин баҕаларынан дьон туһугар элбэх үлэни ыытан кэлбит дьоҥҥо туһаайыллан кинилэр үлэлэрин өйөөн уонна инникитин даҕаны кинилэргэ бу үлэ хайысхатыгар өссө үлэлииллэригэр өйөбүл тирэх буолар миэрэлэри ыларга ананан тэриллибит күн буолар. Дьокуускайдааҕы художественнай училище бэйэтин устуоруйатын 1945 сылтан саҕалаабыта. Үөрэх кыһата быйыл өрөгөйдөөх 80 сылын бэлиэтиир. Күн бүгүн манна 180 устудьуон үс салааҕа арахсан үөрэнэр. 80 сыл устата таһаарыылаахтык үлэлээбит кыһа туһунан дьиэҕэ дьиэтэ тутулла илик. Ол курдук билиҥҥи туругунан училище үлэһиттэрэ үһүс этээскэ уопсайа 2401 квадратный метрэ иэннээх сиргэ ыччаты айар-тутар идэлэргэ уһуйаллар. Оттон эмиэ бу дьиэҕэ үс этээскэ Дьокуускайдааҕы музыкальнай училище үлэлиир. Коллективка бүгүн культура министрэ кэлэн линейка оҕолорго эҕэрдэлээн барда. Ону таһынан биһиги быйыл күһүн улахан быыстапка оҥоруохтаахпыт. Учууталлар, ханнык учууталлар үлэлээбит учууталлар бары хартыыналарын көрдөрүөхтээхпит Национальнай художественнай музейга уонна Российская академия художеств кытта договор түһэрсиилитэ церемонията буолуохтаах. Ону таһынан еще научно-практическая конференция ыытыллыахтаах. Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Анна Петрова баара буоллар бүгүн 65 сааһын туолуо этэ. Үөрэхтээһин эйгэтигэр олоҕун анаабыт киһини бүгүн чугас дьоно, коллегалара ахтан-санаан аастылар. Сып-сырдыгынан сыдьаайар уонна ылыммытын тиһэҕэр тиэрдэр дьүккүөрдээх үлэһит диэн этии Анна Петрованы кэрэһилииллэр. Кини киэҥ билиитин-көрүүтүн, олоҕун 42 сылын үөрэхтээһиҥҥэ туһаайбыта. Үгүс көлүөнэ үөрэнээччини нуучча тылыгар уһуйбутун таһынан, педагогтар идэлэрин таһымын үрдэтэргэ сыратын биэрбитэ. Чахчы да учууталлар учууталлара этэ. Улуустарга, учууталларга кэрийэ сылдьан, манна даҕаны сылдьан үрдээх элбэх семинары ыыппыта. Учууталларга, оҕолорго даҕаны методическай көмө буоллун, консультационнай үлэ буоллун, ону барытын ол уус-ураннаан да буолбакка, барытын маннык сурукка тиһэн, үрдээх элбэх кинигэлэри таһаарбыта, үрдээх элбэх статьялары эмиэ таһаарбыта. Үтүөкэн киһи тугу ылсыбыта, туохха соруммута барыта ымпыгар-чымпыгар тиийэ толкуйдаммыт уонна айымньылаах буолара. Үөрэхтээһиҥҥэ урут этиллибэтэҕи этэн, сонун өрүтү таба туттарга көҕүлүүрэ. Доруобуйатынан хааччахтаах оҕолор ис дьоҕурдарын арыйаары педагогтарга элбэх көдьүүстээҕи сүбэлиирэ, куурустары, тэрээһиннэри сүрүннүүрэ. Дистанционный урок диэн республиканскай конкурс тэрийэн ыыппыппыт. Онно Анна Владимировна үрдээх элбэх кылаата киирбитэ. Кини олох кини үөрэппит учууталлара, кини били курируйдуу сылдьар учууталлары кыттаннар олох миэстэлэспиттэрэ диэххэ. Онтон ол оннук үс сыл тухары ыыппыппыт уонна толкуйдаамаммыт Анна Владимировна эмиэ олох били идеяны киллэрэн туран сборник таһаарбыппыт. Айымньылаах үлэһит ып-ыраас санаатын, олох кэрэтин араас өҥүнэн дьүһүйэрин сөбүлүүрэ, маастар-кылааска сылдьыаҕыттан көмүс иннэни күлүмнэтэн иистэнэрэ. Кэргэнинээн Алексей Петровтуун иккиэн педагог буолан билиини сырдыгы тарҕатыыны ырыталлара. Түөрт оҕоҕо олох дьолун бэлэхтээн аҕыс сиэннэммиттэрэ. Кырдьык, үлэһит творческий киһи Үлэ диэн баран оттон муннукка таах киһи буолла. Мааматын билиэн олус суохтуубут. Уонна биһи анаабытыгар да оҕолоругар уонна миэхэ куруук кини баар буолла. Анна Петрова баара буоллар 65 сааһын туолуохтааҕа диэн истиҥ-иһирэх түмсүүгэ долгуйан туран эттилэр. Үөрэхтээһиҥҥэ хаалларбыт бэлиэ суолун сыаналаатылар. Кини кэргэнэ, оҕолоро күндү ийэлэрин туһунан суруйан-бичийэн дьоһуннаах кинигэни бэчээттэтэр торумнаахтар. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Археологтар булбут 16 үйэ бастакы чиэппэринээҕи туостан оҥоһуллубут грамоталара Саха сирин национальнай библиотекатын электроннай коллекциятыгар киирдэ. Бу сэдэх булумньуну Хотугу археология научнай холбоһук специалистэрэ археологическай хаһыы кэмигэр булбуттара. Итиэннэ оччотооҕу кэмҥэ кумааҕы кэмчитин туоһулуур диэн быһаарбыттара. Ирбэт тоҥ көмөтүнэн 11 грамота өҥүн-дьүһүнүн сүтэрбэтэх. Манна кириһиэнньэни ылыммыт Саха сирин олохтоохторун ааттара уонна кинилэргэ анаммыт төлөбүр кээмэйэ киис, саһыл уонна да атын күндү түүлээҕинэн бэриллэрэ суруллубут. Саха сирин киберспортсменнара Кытай хамаандатын кыайдылар. Ол курдук хоту хамаанда Counter-Strike оонньууга Астана 2025 чемпионатын иннинэ ыытыллыбыт азиатскай квалификация кыайыылааҕынан буолла. Бу туһунан Ил Дархан уонна бырабыыталыстыба дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Хамаанданы үрдүк кыайыытынан Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ. Итиэннэ бу өр сыллаах үлэ уонна дьарык түмүгэ буоларын бэлиэтээтэ. Хоту спортсменнара эрэллээхтик сабыылаах квалификациялары ааһан, үрдүк таһымнарын көрдөрдүлэр. Бу Саха сирин киберспордун саҥа үктэлинэн буолар. Дьокуускайга 2007-2008 сыллаах оҕолор икки ардыларыгар волейболга Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук күрэҕин үөрүүлээх арыллыыта буолла. Ол курдук бөдөҥ спортивнай тэрээһиҥҥэ Хабаровскай, Приморскай кыраайтан, Сахалин уонна Магадан уобалаһыттан, итиэннэ Бурятия, Саха сирин республикаларыттан бастыҥ хамаандалар муһуннулар. Муус устар бэһис күнүгэр диэри оонньуулар үс кыайыылаах эргиир тиһигинэн ыытыллыахтара. Тустаах күрэх сүүмэрдээһин быһыытынан барар. Онон бастыҥнар Уһук Илини бүтүн Россиятааҕы ыччат сайыҥҥы спартакиадатыгар көмүскүөхтэрэ. Биһиги республикабытыгар волейбол олус киэҥ хабааннаах массовай көрүҥ диэххэ. Ол эбэтэр республикабытыгар уопсайа 32 тыһыынчатын тахса киһи оҕолор, ыччаттар, хаастаах дьоннор, ветераннар волейбол көрүҥүнэн утумнаахтык дьарыктаналларын биһиги бэлиэтиибит. Онтон бу биэс күн устата буолар күрэҕи биһи кэтээн көрүөхпүт. Оҕолорбутугар эрэл балачча улахан. Кыргыттар хамаандаларыгар хассын олус интэриэһинэй киирсии буолаары турар. Бастыылларын иһигэр киирсиэхтээхтэр. СССР спордун маастара, Саха СССР үтүөлээх тренера Николай Константинов көҥүл тустуу туһунан кинигэтэ сүрэхтэннэ. Кинигэҕэ көҥүл тустуунан дьарыктанарга ньымалар, араас техникэ, ааптар хас да сыл устата түмпүт сүбэтэ-амата киирдэ. Итини таһынан Николай Константинов уол оҕону кыра сааһыттан саҕалаан сөпкө иитии туһунан эмиэ суруйда. Саҥа тахсыбыт кинигэҕэ саха спордун устуоруйата эмиэ сурулунна. 1975 сылтан Дмитрий Петрович Коркиҥҥа Чурапчыга эсиллэн дьахпыттан уруйабын. Уруйбутум кыра-кыралаан, кыра-кыралаан ити түмүллэн-түмүллэн Олимпийскай дьэбэчүччэтигэр кэлэрбэр бу уже иккис кинигем, иккис кинигем буола, бастакы кинигем тустуук ис туругун бөҕөргөтүү диэн. Муну бу билигин буола суруйбут кинигем эмиэ атын өрүттээх кыра-кыра сүбэлэр, амалар, тактика, техника, күүс-уох хайыннарыытын уонна күрэхтэһии кыттыы планирование психологияттан барытын хаптым. Быйыл сайын Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларын көрсө улууска ырааһырдыы, тупсарыы үлэтэ саҕаланна. Манчаары оонньуулара диэн дьүөрэ тыл билигин Тааттаҕа кими да күргүөм үлэнэн үгүһү кыайарга тэбиэһирдэр, спорт бу улуукан түһүлгэтин үрдүк таһымҥа ыытар биир санаанан сомоҕолуур. Чурапчы Таатта быысаһыытын тупсарар субуотунньуктан саҕаламмыт күүстээх үлэттэн тэптэн, Ытык Күөл тэрилтэлэрин эр дьоно Ньургун Боотур стадион хаарын ыраастаатылар. Ытык Күөл тэрилтэлэрин эр дьонноро тахаммыт бүгүн үөрэ-көтө субуотунньуктуу сылдьабыт. Бу хаары тоҕо ыраастыыллар бэйэтэ уллубат буллаха бу хаҥа тэлгэммит туох булар искусственный от булар кини уллаана туох кутуллуохта специально гранулар кутуллуохтаахтар оччону кини ыһыппакка туран кэлиэхтээх ону бу ол процеһын түргэтэтээри бу бүгүн кэлэн биһи үлэлии сылдьабыт манчаары оонньуулара диэн күүстээх анааны киллэрэр онно бу биһи патриотическай анаабыт бу манчаары биһиэхэ тааттаҕа буолар диэн бу эр дьоннор олох ханаалара көтөҕүллэр турунан туран кэлэбит Алта уонча эр киһи турунан Манчаары оонньууларын муҥутуур үөрүүтэ үөскүөхтээх, кылбар кыайыылар сулустаах түгэннэр дьоллоох күннэрин бэлэхтиэхтээх күрэстэһии сүрүн түһүлгэтин биир күүһүнэн нэлэччи ыраастаан кэбистилэр. Биһиги Таатта дьоноттон ыалдьытымсах дьоммут, уонна биһиги үлэһит дьоммут, уонна патриот патриоппутун холбооммут дьэ хас биирдии киһи олбуоруттан хаҕалаан бу Манчаарыга кэрэтик көстөн олорон республика бары муннугуттан кэлэр биһи спортсменнарбытын уонна биһиги ыалдьыттарбытын үөрэ-көтө көрсөргө дьэ үлэлэр ыытыахтаахпыт дьаһаныбын. Онон булаттан бары турунуоҕун күүскэ Манчаары ыытарга үлэ ыытыаҕын диэн ыҥырабын. Мантан инньэ улахан болҕомтону ырааһырдыыга, көҕүрдүүгэ туһаайан бар дьон күүһүнэн маннык күргүөм үлэ күүскэ тэриллиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник информационнай биэриибитин салгыы Сэмсэ тыл рубрика ситэрэр. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыкка Трамп тоҕо биһигини кытта эйэргэһэ атыырын туһунан кэпсээн турабын. Билигин Трамп экономикаҕа ыытар бэлиитикэтин өссө ити түөрт улахан төрүөтүн туһунан кэпсэтиэҕиҥ. Бастатан туран, аан дойдуга дуоллар бас-көс оруолун кини Трампыт хааллара сатыыр. Ол иһин БРИКС дойдуларыгар кини хаанар. Олох дьэ бу атын валютаны, бэйэҕит валютаҕытын эҥин атыылаһар, киллэрэр буоллаххытына, табааргытыгар 150% түһээн түһэриэм диэн кини улаханнык куттаан турардаах. Чахчыта өссө Украина иирсээнэ дириҥии илигинэ, аан дойду атыытыгар эргиэнигэр ити дуоллар кыра-кыралаан аччаабыт эбит. Бу МВФ диэн валютнай фонда өссө сүүрбэ сыллааҕы дакылаатыгар итини ыйан тураллар. Дойдулар киин бааннарыгар дуоллар өлүүтэ, нууччалыы таха долята, үйэ чиэппэригэр 25 сыл устата саамай кыччаан 59 бырыһыаҥҥа диэри түспүт. Дуоллары иен эҥин евро солбуйбакка традиционная суох валюталар бу Австралия, Канада дуоллара, Кытай юаня холбуйбуттар. Джеффри Сакс диэн улахан экономист дуоллар ыйааһына аччаабытын төрдө-төбөтө бу атын экономикалар улааппыттара буолар диэбит уонна цифровой валюталар тахсыылара диэбит. Ол эрэн сүрүнэ Америка бэйэтэ буруйдаах диэбит, санкциялартан сылтаан холобура Арассыыйа бу холкуобайга юаньҥа эргинэр буолла атын валюталарга. Трамп бу аан дойду бу доллар систиэмэтэ хоос гыныа диэн онтон куттанар. Аны иккис төрүөт кэлэр доллары аан дойдуга бу доллардара аан дойдуга тарҕанан Америка экономиката иһин бөҕөх. Эбии хаччы доллар бэчээттээтэхтэринэ инфляциялара наһаа өрө тахсыбат. Америка төһө баҕарар доллары бэчээттиэн сөп, онон ити облигация тыылыыр. Инньэ гынан тас иэһэ 35 триллион доллара ааста. Бу иэһин дьоппуоннар, кытайдар, британецтар уонна да атын кыра дойдулар ылан олороллор эбит, тутан олороллор эбит. Ордук харчыларын ити бу ордук харчылара баар буоллаҕына Америкаҕа угаллар. Дьэ, аны үһүс төрүөт манна эмиэ олоҕурар. Халыҥ харчыны аахпакка-хайаабакка таах бэчээттээннэр онно-манна барыыллара баһаам эбит. Трамп бюджетин тэҥнии сатыыр, ороскуоту кыччатаары Илон Маск курдук бизнесмени аҕалан департамент тэрийэн олорто. Биир ый устата бу киһибит Маск биир миллиарды экономиялаатым диэн отчуоттуур. Кини салайар департамента барыта триллион доллары экономиялыахтаах. Аны төрдүс моһол баар, атыы-эргиэн балаансатын бу арыта наһаа аппыт биир триллион долларга тиийбит диэлдииллэр. Атыннык эттэххэ, Америка таска таһаарар бородууктата экспорта киирэринээҕэр импортааҕар быдан аҕыйах эбит. Ол арда наһаа кэҥээбит диэн буолар. Трамп дойдутугар үлэ миэстэтин таһаараары тастан киирбит табаарга түһээн түһэрэр. Урут Кытай табаарыгар моһол туруорбута. Кытайдар обургулар онно массыыналарын Мексикаҕа оҥорор буоланнар, аны онтон киллэрэн бу Америкаҕа атыылыыр буолбуттара. Икки сыллааҕыта Кытай массыына оҥоруутунан Американы хиппит эбит, ол иһин ити Трампыт эмиэ ону күрэстэһиэн баҕарар. Аны чиптары, компьютернай техниканы кытайдар Вьетнам нөҥүө эргитэннэр Америкаҕа атыылыыр буолбуттар. Экономическай националист Трамп ол иһин ити түһээни пошлинаны үрдэтэр, аны бюджетын ороскуотун кыччатаары ити маасканы аҕалан ити кыпчыттара сатыыр диэн эттим. Хатылаан эттэхпэ, доллар систиэмэтэ кээрэҥнээбэтин бу кээрэҥнээбитин бу киһи өйдүүр, ол иһин БРИКСтэринэн БРИКСтэри куттуур, ол иһин дьэ түмүктээн эттэххэ Россиялыын тупса сатыыр диэн этиэххэ наада. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.